Dyma Tre’r Ceiri ynde, safle anhygoel ar arfordir gogleddol llun yng Ngwynedd ynde. Dyma sut mae fy hoff hanesydd a deud y gwir, John Davies yn ei ddisgrifio fo yn ei lyfr Hanes Cymru ynde. Mae'n deud, yno yn ogystal y mae un o safleoedd cynhanesyddol hynotaf Prydain, sef Tre’r Ceiri ar lechweddau yr Eifl. Fe'i hamgylchynir gan fur o gerig sydd mewn mannau yn dal i fod cymaint â 4 metr o uchder. Ac o fewn i muriau mae adfeilion 150 o gytia crwn. Cafwyd tystiolaeth am ddefnyddio'r pentra yn y cyfnod Rhufeinig, ond ymddengys fod i ddechreuadau bod dechreuadau'r gair yn perthyn i'r blynyddoedd o gwmpas 200 cyn Crist. Dia fod y cytia yn eitha clud gyda'i muriau cerig trwchus a'i toia tywyrch, ond rhesymol i'w credu ar pentre wedi leoli 400 metr i'w chlaw y môr, mae cartre i fugeiliad haf y doedd a bod i hen drefi ar y gwastadeddau wedi dileu gan weithgarwch amaethyddol y canrifoedd.